Kidnap gorédde honó oinno koum no farór. Báfi saiyó héçe. Oinno uggúa Bangladecót asé, uggúa Bangladecór báiyoré kessú baló háni no farór. Faródde haré, ó de mozulum tor báiyoré, tor bóinoré, tor maaré, tor baforé, híinoré faródde. Híinolla faiti bainnó de tuáñra. Tuáñra híinolla faiti bainnó de, tuáñra Israilor uottí giyói. Nizor koumoré nize maródde óile Israilor uottí giyói tuáñra. Oinno nizoré nize báfi sógoi. Kiyólla hán hoitó sailé, Israile Israili koumoré no marer. Israile ar uggúa Islamor zatiré maredde. Tuáñra Islamor zati kuwalai nizor Islamor dinoré maredde. Tuáñra Israilottú no dhoór né cúñço? Israilottú no dhoór. Hétolla hoiddé tuáñra moloi kuwalor, maccor kuwalor, toi niroc hóram moni kuwalor, óine? Toi hóram moni yó bicí no ni, gurufe gurufe. Iín no kuwalai yó, iín fei dógoi. Tuáñra nizor zatiré dóngco gorí ókkol. Nizor zatiré dóngco gorí de híyan fottí zaga zaga asé. Kemot asé, Arkanot asé, baár decót asé, gurufe gurufe eçé asé, Facebookot asé, TikTokot asé, YouTubeot asé, nizor koumoré dóngco gorí. Ziín niki ARSAr muháliki hotá tule, hotá hoó, ARSAr jomat ibár bonnai ókkol goré, iín gurufe gurufe uikká uikká bikipto kúla asé. Onora tuai sailé foór ódde de, monta hanzam mari nizam mai táke, óre ki hoór ki no hoór. Zodi ekkán YouTube, Facebook, TikTok mara foré de héndilla kilip tilip failé ekkán loi, uçé TikTok mari félaibo. Kiyólla híyan dase koumor bálair hotá hoilé híyan loi aró TikTok maribo. Baade dase Facebook banaibo, YouTube banaibo. Endilla goré dua. Tuáñra hálar fua hálain nizor otónor, nizor ARSA zati zibá asé, híbar muháleka asó de, tuáñra maa boinor sudi gurufe gurufe táki, ARSAr namó dóro, ARSAr namó goró. Óine, ARSAr sabuthar ó kuwalo. ARSAr ammot adda hottí zaiyóre bonnai ó goró. ARSAre galali goró. Hálai. Ailla uggúa gurufot gilam. Híyan ó hoiyé na. Héçe hétolla hoiddé ri. Hóraf zagat ma gom ói tái no fare de híyan hailla aile oppai. Ziín ni gurufottú ikkátti ikkátti niyalai diye hálar fua hálai. Iín uggúa guruf bainná ódde de. Ódde soler hotá iín. Ibár mazé kene kene uggúa báiye ekkán hotá loiyaré, guruf hábele hén hoiyaré ekkán añáráre add goijjíl. Add gorí ar baade asé. Ó ma, iín kiyólla eçé aiccé bóli hoi. Baade asé mocora gorí aré ki goijjé? WhatsApp ottí rembut gorí diyé. Rembut gorí dile añára honó hé gurufot táitam diyo no. Allar kosóm hái omar. Añára duwá báiyoré add goijjíl, añára dini báiye añára de hásumma mocora goijjí de añára héçe no tákiyo. Ke hoó ki no hoó uggúa saiyé na hén hoiyaré. Ho gónta dik aiccílam holla. Asórottú goijjé moorottú fán aiccílam. Buijjó né? Hétolla hoiddé, saáidde héçe bekkúlun uin. ARSAr sabuthar kuwalaibo, ARSAr komonthar kuwalaibo, ARSAr ó hoillar baf. Hétolla hoiddé, eçé uggúa maincé hók hotá hoiya, íbaré añára hóraf hoitó sai. Zibá niki Hamid Nur mamu asé, ibá mana galali goré de no to. Eçé YouTube, Facebook golileyó ódde híin loppa. WhatsApp group golileyó híin loppa. Manúic. Hétolla hoiddé, ó háincir fuain, tuáñrar maa boin loi aró uçé Moge kélar de híin tuáñra no dehór. Tuáñra zane no faror, gale no faror, nizam mari óile táko na. Zibá ARSA gorér, híbaré galali gorór, ón gorór, híbar berudde hotá tulo, berudde hotá hoó, iín ki gorór de tuáñra? Híballa tiañ tulir hé no hoó, tái tái. Hálar munafekor bái. Cúkuriya no hoiyum, guccá bicí aizar goi de. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kilip fúniyaré, ekkán kilip diya giyé diya, kilip fán Hók hotá laiggé mottú yíanolla. Maf gorí diyó, honódin kilip no tulir yíanti. Aijja ekkán kilip tuillí. Bura ar óile maf gorí diyó, ekkán bura gailé ni óile guccá uçí zagói. Bái, bái, hoddúr ói baade sitta tel uddá no besibo, ói de uddá gorí tel eçé aññí Kuala Lumpurot táki diya. Eçé tel no besibo hoddé. Baade sittare. Ya tel kine de ki dor hoó ne? Ek quarter ore 6 tiya, 5 tiya, giya 6 tiya. Age besi de 2 tiya, age besi de 3 tiya. Buijjó né? Toi ítara kiyólla dibo tel oinno koumore, oinno zatire? Etolla hoto hoiddé, añára oinno dec lof faiyí buli tuáñra nizor dec kiyólla hárai felor? Nizor decolla ziíne niki gorér, híinor bonnai kiyólla gorór, híinor galali kiyólla gorór, híinor bonnai, baade asé, ham gorédde hamor mazé tuáñra dicca kiyólla dor? Nize no goró, boi táko nize. Biya kulo hondilla ói giyé hoó na? Bañdá goru eri diye hoó niki? Gurattú bañdá goru eri diba. Bañdá goru eri diye ói giyé, ze mone hoó en gorédde, ze mone hoó en. Tuáñra TikTok goli sógoi, añára Rohingya bái boin hondilla. Mesalot, WhatsApp goli sógoi, añára Rohingya bái boin hondilla. Ói na? YouTube giya mazé híinor hoó de ki bóut dilla zaga asé ya. Facebook, to baad asé ar uggwá ki hoó de? YouTube komot de. Eçé channel banaibo, boinain loi aré. Buijjó né? Uggwá boinain Arkanor mazé, ziín niki giya bani accíl, somaj bani accíl, hé ottór mazé honó uggwá boin loi aré zodi se honikor ijjot kélaiye de óile, honike héndilla zodi se foto gairé loi kélaiye de óile foijjonto híyanor daiya loiye de asé. Ehón híin hondilla ói giyé goi, añára Arkan sári félaiye de híin. Baade asé, zattí ze mone hoó, zattí ze mone hoó, TikTok maille mar, Facebook maille mar, tui mone hoilé uçé giya gorí, híinor ki hoó de, kúci goittó zagói, zeçé zabi zagói. Baf mattí honó hotá nái, ziyóttu ze mone hoó zagói de. Etolla hoiddé híin gom óibo né, híin gom táibo né. Musolman nam di roiyé, montor ham gorédde bekkún bedini ókkolor ham. Ehón maiyafuain fálana zíwa sai faittá mane hé uwa boittó Arkanor mazé. Ya híin hoó no foré, ya TikTok, Facebook ot dekíba, YouTube ot. Sóra bainna bainna, ei dukkulun, bekkún foto, bekkún foto. Etolla hoiddé híin ar saá forer niya. Gorédde musolman, musolman buli nam di roiyé ham gorédde kiyór ham? Bedinir ham. Toi híin musolman aró boni faribó ni? Híin aró hoóñtte tar baade Arkan híanoré ari loi, baade asé agor dóil somaj bani, héndilla gorí faribó de kucíc hían gorér na? Kucíc hían goittó, híin gola feli faittó de. Ya kucíc gorédde híinoré foijjonto fúrai felibálla kucíc gorédde. Hé thaimor mazé uitará kiristan no ói ar ki óibo? Onorá báfi só na. Bái, onorá hoóñtte injo ekkán gorér, kuruta aner, íba loi hoósilar, baade íba loi nuwaz foille óibo né, hoódde no né ki hían óide hotá ari? Óide hotá ari hían. Zi duwá tinná uçé lamai diyé, niyalai diyé, injo mazé. Injo kiristan ókkole baade dhoilla bodhilla kúci gorér, oinno zagat loi zai, loi zai. Baade asé hínti zibá niki elondar mikká, matá mikká óiye híinoré Keneda loi zargói, Amerika loi zargói, Uikká loi zargói, Ostréliya loi zargói. Kiyólla híinoré bedini bana félaibolla. Are afsus, báfo boina. Tuñí kengóri ar musolman boni aibó ati? Aññí tuñí húdda kengóri faribó só na. Añára de tuáñr hotá hoiyé bana. Buzí faijjó na? Arkanot táite hondilla accílam. Giya bani táite, somaj bani accílam dottot. Ehón hondilla solir. Nize nize báfi sailé foijjonto buzí fari de ki, añárattú imanor komzur hoddúr ói giyé de yián. Etolla hoiddé añára Ruáingga maa boin ókkolor, musolman Ruáingga zati ókkol Arkanot zedún asé, edúnor hál haliyot sailé híin bútore bútore nam asé de musolman, Ruáingga zati, monte ham gorédde bekkún bedini ham. Bútore sailé tuáñra goli goli só na, zikká zai ikká só. Faiba incállah. Assalamu alaikum. Añára honó mati faridde, báfa sinta gorí faridde ba. Añára honó ki gorí no farir, hénkalla gorór héen añára ruki no farir. Ruki faridde híin dhoóñr dhoóñr moic ói giyé, híin komandar boni giyé. Ruki faridde híin, íba moloi ók, íba mastor ók. Buijjó né? Ziíne rukí faribó híin giya jomat ó no fatit goli giyé. Kidnap fatit, kotol fatit. Mog de asé, ukkatti ukkatti báciyaré zaiyaré aró bec ói giyé goi. Bagi boni boni. Vietnamottú no, Nepalottú ukkatti ukkatti zaiyaré, Indiattú zaiyaré héçe ki gorér? ARSAre maribálla, fight goríballa, Ruáingaré lorai dibálla. Ín bec ói giyé goi né, ukkatti ukkatti zaiyaré Mog ókkol beci ói giyé né, Arkanot góli Ruáinga zati bekkún táiye goi ikka ikka. Kessú kemot góille goi, kessú oinno decót táiye goi, kessú doriyai há félaiye, kessú baade asé héndilla eriya. Te asé de hoggúa Ruáinga maa boinain, híin loiyaré uitará ijjot loiyaré kélar ói giyé. Aijjó de hom kélar de, mul mikká aró beci kélaibó. Híine Mog híin Nepalottú ukkatti ukkatti aiccé de Mog híine, híinottú biyá yó gorá no foribó ar. Ruáinga zati híin loiyaré ói zaibó goi. Ói zaibó de yían ehóno dahá zar, baade muúnti aró bec óibo de. Kiyólla Mog beci ói giyé de hétolla. Toi añára Ruáinga zati hodún héçe híin loiyaré fight goríballa toiyar óiye de, híinottú homai felibálla kucíc gorédde añára zati híine. Hodún hodún giya munafikká háinkir fuain de eriya. Todde bec gorí dibo. Hodún kafer óiyaré, untu ukkatti ukkatti aiyaré, tará boniyaré baade asé Ruáingaré lorai farer. Aijja nizor edún Ruáinga táki, uggúa fathi uiththé de, fathi íbar fúddo bonnai gorér, gail der, ondila gorér, híba ondila, híba ki gorér, hínte hoódde tuáñra fúnottá. Há? Zati, zati, Ruáinga bóli nam fei de no. Tuáñra goródde ibá loi, tuáñra Ruáingar otóno no faiba, hók no faiba, kessú no faiba. WhatsApp group ot uikká uikká kúb guzori faribá. Kiyólla bekkún eddilla óita bóli faittá. Kessú dec nosór, kessú nizor otóno ham goródde híin nosór, ar kessúye hórat háibolla kucíc gorór, nizor otóno zaiyaré duk gorí háibolla kucíc nogorór. Tuáñra dec faiba ní? Ar muúnti zaiyaré iman nalloi táiba faro sóo. Iman ó de beci ói zargói bútore bútore. Hétolla hoiddé ar 10-12 bosór óite óite musolman hoóde hondilla tuwa uçíbo Ruáinga.